MeghalayaPost.news. Kan, don't use ko. Hindi ira. Iya. Betul tuh gitu. Yang orang lagi itu. Kula kau. Iya. Pulit kari Bhoi mentangasingi kelayak ban Kurup Ganja nak kawi ketrok ke badang hiar syago hati. Kebadai dah kejumpan absrip NONGPOH. Kebadai ru hadian Meghalaya pediang lingba kejing tip ke bawah niak syapang ketika ketrok bakit Ganja. Ia kini ketrok lapat Pulit kari Bhoi NONGPOH ha ke por syapau buji bad hadian Melaya bat la talasi ia ketika ketrok balalap kosong Ganja balakit dah ketika ketrok. Kini ketrok kedonyu nombor kali NL not R N Andrew Lainot bad kebelanya du garam syah boro arp saus nam kerta na merang gere. Tespur belasyak kiamno ha Pulit kari Bhoi naga bendawan pelong yang kejing tokit halor kini kejing yok Kurup Ganja. Kemalak pentip di officer in charge ke NONGPOH Police Station UMR Marak laong baute Ganja belayok Kurup udan kejing kia keba kendai kilo. Bad hakini kejing obat ketika trok layok Kurup ru ya kesong tok no Ganja na ketika trok. Halor kini kejing yok Kurup Ganja bad yok obat ketika trok Pulit kidang pelong ya kejing tokit ke bawahnya bad ban lekat kum kikendon jangkaan. Iya, saya pilih apa? Ini bisa aja. Iya. Oh, itu parah. Ini apa? Siap. Nah, ini. Oh iya dia skin. Asal. Ya melis, kirim ya. We got a source information that one truck is carrying some contraband substances. On receiving the information, we have put up a NACA checking both in Umsning and in NONGPOH. So during the NACA checking, we have intercepted one truck bearing registration number NL02N2630, and one person was detained by the name Geramsha Boro. He is the driver of the truck, and on checking from the truck, we have recovered 9 kg of ganja, and the formalities are being done by our staff, and the truck has been seized, and the driver is arrested. MeghalayaPost.news.